Berhenti lo. Trata tretet aja di tempat gue. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, bang. Saya mengucapin abang udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, beda, bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang, beda, bang. Saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo obat orang berigame. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara-saudari di depan? Eh, lu pantesan lagi baru nyampe. Tukang jamu akhirnya kenceng. Wah, kedeng dong banyak yang busuk. Oh, jadi ada rombongan calon besan baru datang. Boleh, bang, saya masuk. Enak aja lo main masak masuk, lo katain di toko swalayan. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuman gue tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, bang. Bang, ambil korek, nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran mobilnya yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Farhan beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Mobilnya yang cakep. Mobil yang siapa? Iya, bang. Hei bang, ikan gabus, ikan rawe di buru desa banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Di Bidakara sini Popija ada tiga. Hah? Mobilnya ada tiga. Nah, tentu yang mana lu? Bang Farhan, katanya mobilnya ada tiga. Bener kan ada, bang? Cuma satu. Ah, cuma satu. Itu ada di depan. Di Hotel Bidakara. Mobilnya tukang gado-gado. Bukan. Mobilnya yang masih muda. Yang masih muda. Tuh di lantai dua ada mobilnya, di lantai satu ada mobilnya. Baru aja lulus SD. Eh, mobilnya sekarang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Ah. Pepaya muda merah warnanya, kalau dimakan tolong dibuangin kulitnya. Maksudnya? Kalau yang lo cari mobilnya namanya, cuma gue tanya siapa namanya dan babenya. Wah. Sebentar. Ya, jadi gue. Gua tanya dulu sama Bang Farhan. Iya. Bang Farhan, mohon maaf, babe dari Mobilja siapa ya, Bang Farhan? Royani. Nih, pengantin zaman now. Nama orang tua dipanggil nama. Gak pakai bapak kalau zaman sekarang. Generasi Z. Yang enak, bang. Bapak Royani. Nah, ini pengantin lo. Iya. Tuan Raja lo. Benar. Orangnya gagah kata dia. Benar. Ganteng. Keren lagi ganteng. Iya. Suaranya kecil kayak bumprit. Emang lu kurang dengar? Iya. Bang, kenceng bang. Kalau perlu teriak, bang. Babe saya, bang. Kenceng, bang. Bapak Royani. Nah, bener ini ya. Oh, tapi udah senyum-senyum aja. Ya, itu kesalahannya. Enak aja lo masuk juga. Entar dulu. Kembang putih, kembang setaman pohon salak banyak durinya. Hati popilnya di dalam belum berkenan kalau poin-poin persyaratannya. Pakai syarat. Ya iyalah, bang. Bang, kata abang naik kereta, jangan lupa beli ikan patin. Betul. Sebutin aja persyaratan yang mobilnya minta, udah pasti Bang Farhan bakal turutin. Wih. Gua tanya sama babenya. Sebutin, bang, apa? Tadi dulu. Gua tanya dulu babenya nih, orang Semadan katanya nih. Nih mau syarat yang gampang yang susah nih, Be. Kasih yang gampang yang susah syaratnya. Yang sedang-sedang saja. Hei, kata babenya ada jalan baru di aspal, jalan licin, tolong hati-hati. Maksudnya? Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta. Waduh. Halo. Bang Farhan, ini gimana nih? Persyaratannya baca Quran 30 juz. Artinya? Beserta artinya. Iya. Eh, lu kagak salah. Kagak. Kok kayak ada nih. Eh, bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Bener. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Ah, betul. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua kagak sanggup, daripada gua malu mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Eh. Ya, PA. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta artinya. Jangan aja Bang Farhan, gua juga kagak sanggup. Emang apa lagi, Bang, yang lain? Eh, tenang aja, burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Maksudnya? Orang Semanan nyari mantu nggak pandang harta. Cukup perajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Jangan khawatir, Bang Farhan di rumahnya ada 300 setengah pintu. Wah, Itu yang setengah apaan? Kandang kebo. Yang benar dong, PA. Syaratnya berapa? Oh, yang benar. Iya. Kuda lumping. kuping dari Tangerang kedipin matanya cari menantu. Pasang kuping lo biar terang. Untuk syarat nih, bongkar dulu mobil dia punya palang pintu. Oh, jadi mesti rubin palang pintu. Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Palang pintu bagaimana yang mesti dibongkar? Kasih Kasih tahu, Pak. Iya. Pak, kalau pengen tahu nih rawe, Iya. juga kasih mana. Oke. Kalau pengen tahu jawab nih, sedikit gua buka mainan, Pak. Coba kita lihat. Banyak dikit beres sama, Bang. Begitu kan? Coba sedikit doang. Ada lo yang kayak gini. Itu juga ada. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Nganu. Lurus bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus, jurus bongkar apa punya palang pintu. Mana? Kasih tahu. Kasih tahu. Bang, abang asal tahu. Paling enak makan kue putu. Lagi dimakan nyangkut di leher. Betul. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara palang pintu, nih yang paling ganteng kayak Aldi Taher. Musik, musik. Jangan banyak-banyak. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan dong? Palang pintu gentar. Bang, kawan duluan. Beres. Maju. Lu pakai hihi. Lalu hahaha. Lalu terus terang gua, lu mau ngapain? Minggir. Ntar dulu. Lu dengar baik-baik. Ya. Gua datang ke sini sama Bang Farhan yang gantengnya kagak berujung. Kagak benar. Saking kerennya. Nah. Kayak babenya ganteng. Nah. Maksudnya kagak lain kagak bukan. Mau ngapain? Aduh jatuh tuh. Pengen bikin Bang Farhan ada pun pijak no. Gua pengen dudukin di pelaminan. Gua pikir ini Kuliah titel SH bukan orang sembarangan. Bang Farhan juga SH. Ini sarjana hukum. Farhan juga sarjana hukum. Oh, dia sarjana hukum. Aku juga SH. Lu apaan SH? Susah hidup. Jadi kagak bisa sembarangan milih-milih orang. Oh begitu. Iya. Bibir luar ketimpa alu. Benar. Gedenya segede nampan. Iya. Yang mau nyawar jangan malu-malu, lemparin aja sama duit gocapan. Wah, itu. Kenapa? Mana kulon, mana wetan, wetan, muncul ada ke papa. Maksudnya? Mana musuh gak ada yang nahan. Orang jatuh di pasti gua yang punya buatan. Oh, latihan temen gua. Gua kalau jatuh punya akar. Ya. Pohon panjang pohon emas. Lo gondrong banyak pendekar. Kalau mandi jangan keramas. Waduh. Woi, gua dua ini dua. Lah, kamu gua ini. Hei. Lah, kenapa begitu kenapa? Bener kata lo pohon padi gua orang emas kelapa buan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mandi jarak keramas. Janda-janda semanan masih ada yang ngasih. Paling enak rokok Ji Samsu. Nganu. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Ya. Mana ada janda yang nafsu, nah mukanya boketek. Apa lo kata? Kau di mana? Gua jauh pergi naik kereta. Ngomong di depan gua jangan sekata-kata. Sekali bergerak nih, biji mata lo yang gua kejar-kejar. Sombong banget punya. Lewat nih. Golok gue punya nama. Apaan? Golok gue golok Cibatu. Ah. Boleh dapat bulan Maulid di tanggal 1. Betul. Ngomong depan gue jangan geratak gerutuk maju selangkah gue timpuk ambil batu. Ajar bang. Sono gaduh, sini gaduh, pukul tong-tong aja mek. Laksana ayam lo jago, gua jago muda di tepuk tangan hadirin biar pada. Wah, wah, wah. Ayo, main dia. Lo ganti lagunya yang lagi ngetren. BCG. Apa BCG? MBC. BCG. BCG. Bang Cemong Ganteng. BCG Bang Cemong Ganteng. Ajar bang. Masuk deh. Ya. Wah, aduh, cowok semuanya. Lupa belum dimantrain. Kasih mantra baru kebuka. Dung dung pret, dung dung pret. Ya. Anak kodok disangka kampret. Betul. Siapa dapat pasti kepelet. Ah. Golok kecabut, jangan pada kaget. Mana? Wuh. Wih. Ada golok cabut gue. Udah baik baik masuk. Tenang, saya rebut. Eh, jangan bercanda lah, ajem. Lah, ajem lah, lah. Iya. Apa sih? Lu mainin kata lu yang gede. Hah? Tadi di dalam aja lu. Kata-kata bot gua. Sekarang di sini lu diem aja. Juragan aneh mau duduk di persalinan. Pelaminan. Lu kata pengantin lu gendut deh. Bang, Laki-laki udah ya. lagi bang. Lu pengantin dari kecil gua rawatin. Iya. Gede. Nih lo denger. Lu pengen tahu? Bang, maaf bang, lupa lu. Oh, Iya. gitu. Jangan lupa. Lantas. Bang, kirain juragan lu gampang dapet mantan gua. Waduh, mantan itu banget. Eh, Mantan apaan? Lu tahu bang? Eh, gua lari, gua jawab tek tek ayam penyet. Oh, gitu. Eh, gua lagi mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ayo, dua aja, dah. Ngaku jago lo. Ah, Beda. gimana bang? Wah. Apa udah boleh masuk ke rumah saya? Bang, soal masuk masalah gampang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua dengar-dengar rombongan lu bisa ngaji coba bang. Syarat terakhir ragu sikih hinte bawain. Bang, Hah? paling enak kue bikin. Betul. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan kata baca sikih, ngaji semua langsung tuh pada lakonin. Ah, coba deh bang. Salam salam, assalamu alaikum ya ayyuhal hadirun. Innana min jam'il ikhwan natba'u hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus min 'adatil Islam fi Jakarta wa Betawi yelil ya lil. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah, gimana bang? Apanya bang? Masalah berkelahi, ayo geladennya. Iya. Masalah baca sikit ngaji, abang juga udah Betul, dengerin. Bang. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Ah, udah bang cukup dah. Bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan laksi duduk bersila. Abang rombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Atau lagi nih bang, Apa itu bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasa berat. Kita doain dah kedua pengantin Bang Farhan Mepo Baliza jodoh rezekinya panjang dari dunia.